Tua Ebrill y flwyddyn 30 oed Crist, bu farw Iesu o Nasareth. Yna daeth yn ôl yn fyw ac esgyn i'r nefoedd. Roedd beth ddigwyddodd wedyn yn gwbl rhyfeddol. Fe wnaeth criw bach o ddilynwyr Iesu ysgwyd y byd Rufeinig i'w seilia. Fel arfer, rhyw elit o bobl bwysig y dinasoedd mawr sy'n siapio yn byd. Ond dechreuodd Cristnogaeth gyda phobl gyffredin fel chi a fi, llawer ohonyn nhw yn dylawd, dan anfantais a di-addysg, ond fe weithiodd neges Iesu ei ffordd i fyny a chafodd cymunedau ei trawsffurfio yn llwyr. Bellach mae Cristnogaeth yn symudiad byd eang o tua 2.4 biliwn o bobl. Sut mae hynny'n bosib? Yr allwedd ydy dydd y Pentecost. Tua 50 diwrnod ar ôl marwolaeth Iesu, daeth Ysbryd Duw i lenwi ei ddilynwyr gyda bywyd a grym newydd. Gyda'i gilydd, fe wnaethon nhw ffurfio cymuned newydd a ddaeth i gael ei nabod fel yr eglwys. Dim adeilad neu grefydd, ond cymuned fyw, aml ddiwylliannol, yn gorlifo o gariad Duw yw'r eglwys. Dyna'r math o gymuned sy'n gallu trawsffurfio'n byd ni. Da ni angen hyn fwy nag erioed yn ein cyd-destun diwylliannol ni. Mae'n cymdeithas fodern mor flaengar a mor connected drwy'r we, ac eto mae pobl mor unig ac ynysig, a mae'n lles mewnol a'n iechyd meddwl yn dioddau. Mae'r testament newydd yn dangos rhywbeth mor wahanol, cymuned sydd yn cael ei nabod am fod mor gynhwysol ac am ei heilio'n ni radical. Dewch i ni ystyried sut y gallwn ni brofi hynny heddiw. Yn gyntaf, mae'r ysbryd yn ein cysylltu â Duw. Ar ddydd y Pentecost, fe wnaeth yr ysbryd glân ymddangos fel fflamau o dan. Yn yr Hen Testament, roedd tân yn symbol o bresenoldeb Duw, ond oedd y tân byth yn dod lawr ar bobl. Mae Pentecost yn newid y gêm yn llwyr. Achos bod Iesu wedi marw ein glanhau ni, mae'r ysbryd yn nawr yn medru llenwi gyda presenoldeb Duw. Yn lle bod Duw yn teimlo'n bell ac yn codi ofn, mae'r ysbryd yn dod â ni'n agos ato. Meddyliwch amdano fel Wi-Fi. Unwaith ydych chi wedi eich cysylltu, mae'ch teclyn bach chi'n rhan o rhywbeth llawer mwy, yn derbyn negeseuon ac yn mwynhau cysylltiad ar byd. Yn yr un ffordd, mae'r ysbryd glân yn ein cysylltu gyda Duw fel ein bod ni yn gallu profi ei gariad a siarad gydag o mewn gweddi. Yn ail, mae'r ysbryd yn ein huno gydag eraill. Mae'r secoia neu'r goeden goch fawr yn rhai o'r coed mwyaf yn y byd. Dydy ei greiddiau ddim yn ddwfn, ond maen nhw'n plethu i'w gilydd. Mae hyn yn rhoi cryfder sy'n cael ei rannu pan mae stormydd yn dod. Mae hynny'n ddarlun hyfryd o beth ydy o i fod yn ddynol. Da ni ddim yn ynysoedd ar wahân. Da ni wedi'n creu i dyddu gyda'n gilydd. Wedyn, mi fedrwn ni ffynnu hyd yn oed yn stormydd bywyd. Ar ddydd y Pentecost, cafodd cymuned newydd o ddilynwyr Iesu i sefydlu. Beth oedd yn nodedig amdano nhw oedd ansawdd eu perthynas â'i gilydd. Roedd eu bywydau wedi plethu ynghyd wrth nhw gefnogi ei gilydd, wrth nhw rannu eu heiddo gyda rhai oedd ma'n angen. Roedden nhw'n cyfarfod yn rheolaidd i astudio'r ysgrythur, gweddio ac addoli, ac mae'r actau yn deud ei bod yn gwneud hynny mewn llawenydd a symledd calon. Bod yn syml neu'n ddidwyll ydy'r gwrthwyneb i'r agrith. Hippocrates yw'r gair Groeg am actor oedd yn perfformio tra'n gwisgo masg. Mae cymaint o'n hymwneud gyda'n gilydd ar y cyfryngau cymdeithasol yn wisgo masgiau. Ond mae'r ysbryd glân yn ein galluogi i dderbyn ein gilydd fel yr ydyn ni ac i gyfadde bod ni angen help. Dyna ydy gymuned go iawn. Fe wnaeth yr ysbryd hefyd ddod ag undod oedd yn croesi ffiniau diwylliannol. Dechreuodd Cristnogaeth fel sect Iddewig, ond yn fuan iawn fe wnaeth ymestyn i gynnwys pobl o grwpiau a diwylliannau eraill. Yn Actau 8, rhanodd Iddewon yn neges am Iesu gyda Samariaid. Bryd hynny roedd gwneud y fath beth fel torri apartheid. Radical. Yn ddiweddarach, daeth dyn o Ethiopia a milwr Rufeinig yn ddilynwyr Iesu. Cofiwch, nid dyn gwyn oedd Iesu, a tydi Cristnogaeth ddim yn rhywbeth gorllewinol. Heddiw, mae'r eglwys yn symudiad aml ddiwylliannol yn ffynnu yn Affrica, America Ladin a China. Mae'r ysbryd yn ein cysylltu â Duw, yn ein uno gyda'n gilydd, ac yn ola, mae'r ysbryd yn ein nerthu i weithredu.
Ydych chi erioed wedi darllen llyfr yr acta? Lyc oedd yr awdur greiddiol, a fo nath sgwennu Efengyl Lyc hefyd, yn cofnodi'r cwbl a naeth Iesu pan oedd o ar y ddaear. Felly mae'r acta fel sequel yn dangos nath dilynwyr Iesu godi'r baton a parhau ei weinidogaeth. Dydy hynny'n rhyfeddol? Meddyliwch pe bawn ni'n deud wrthych chi, rhedwch fel Usain Bolt, neu sgwennwch fel Saunders Lewis. Byddech chi'n deud, fedrai ddim. A be bawn ni'n deud, cariwch weinidogaeth Iesu ymlaen. Mae'n debyg y byddwch yn deud, fedrai ddim hefyd. Ond be betai'r un ysbryd glân oedd wedi rhoi nerth i Iesu yn eich llenwi chi? Dyna beth ydy'r Pentecost. Nid cwlt rhyw celeb na rhyw gamp i'w gwylio ar ochr y Gristnogaeth. Mae gennym ni rhan i'w chwarae. Dyn ni'n cael ein galw i weithredu. Falle fod y Beibl wedi sgwennu, ond mae'r stori'r Beibl yn parhau heddiw. Rwan, da ni yn sgwennu'r bennod nesaf. Dros y flwyddyn dwytha mae nhaid wedi bod yn ymddiddori yn ein hanes teuluol. Mae wedi bod yn rhannu sawl llun ar WhatsApp i ni o'n hen neiniau a teidiau. Rhyfeddais wrth glywed yr hanes am aelodau o'r teulu o genhadon yn India i bwtsiars yn ffynon groew. O'n i'n ffeindio fo mor ddiddorol. Ond yn ddiweddar, dyma taid yn rhannu llun ohona i a'n ddwy chwaer, gan deud mai ni yw'r genedlaeth nesaf, da ni i gario'r enw teulu a sgwennu'r bennod nesaf yn ein hanes. Dyna'n union sut y dylem ni deimlo ar ôl darllen llyfr yr acta. Mae'n gorffen yn sydyn. Does dim diweddglo taclus. Yn lle hynny, mae wedi fwriadu i'n hysbrydoli ni. Rhaid i hyn barhau ac rwy ti'n rhan ohono. Da ni wedi'n dal yn stori fawr yr ysgrythyr, sy'n estyn yn ôl i'r dechrau drwy'r Exodus, alltudiaeth a'r Meseia, a heddiw da ni'n byw yn oes yr ysbryd. Mae o'n ein cysylltu â Duw, ein huno a'n gilydd, ac yn ein nerthu i weithredu. Felly, os da chi'n teimlo yn neb o bwys, yn annigonol ac yn ofnus, well, join the club. Mae'r ysbryd wrth ei fodd yn rhoi nerth i bobl fel chi a fi i ddod â gobaith i'n byd. Fel naeth Iesu ei hun addo, bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddeud amdana i wrth bawb drwy'r byd i gyd.